Amar jugajugo subidette ama hojpeye song somajjegunore ami hi guri, ui je favorite tab agede se favorite-ot thoi ami. Te onek somoy se favorite tab-o hulile hi oi, amar song somajjegunor post-ani se favorite tab-ot no degai, degai de ekkan option hi manage favorite gurinei guri. Te sedokke judi oide oi sale ama favorite song somajjegunor post-ani ami huttun hondokke guri pebong siyen hobor pebar ole video bo somare thago. Ar judi video bo gom lagede oi hamakkai gurinei like, comment gorana loge loge share o guriba. Aro jigune nuo nuo more video bo sor tumi hamakkai gurinei more profile lo follow gurinei somare theba, haron more profile lo de edokke Facebook or tips or aro Facebook or nuo nuo update or video te gocche peba. Obot hi ai mui video bo arambo gorong, ekko screen video, tumi video bo dole dale so, sele buji pariba. Thik age, arambo gorongor, tumi sei thago. Poile do Facebook o huliba, hulinei denedi three dot agede, ei sot sibiba. Ikko te aro oi je feed agede, se feed ot sibiba. Iyottun aro favorite agede, sot sibiba. Iyottun te se favorite o toledi manage favorite agede, sot sibileyo obo. Ano ui tole el guri agede manage favorite, sot sibileyo obo. Ikko te iyottun hi guriba, toledi scroll guriba. Ei je degotte ekko view post from favorite, sot judi sibode oi sale tumi jare jare favorite ot thoyo siguno post ani toma mujunge ei jebogoi, edokke gurinei ei je degor. Te hodagan olode onek somoy favorite ot sibileyo se favorite ot thoye manucchuno post ani no degai de, no eje. Te sen judi oide oi sale edokke gurinei tumi seba de, sedokke gurinei eba. Te eni iyottun tumi tomar jar jare mone hoi like guriba, jare jare mone hoi comment guriba. Ei video bo agedi video bot hoyong se mui hondokke gurinei se favorite ot song somajje 30 jonore tho jai. Te jigune jigune tumi no dego sigune hamakkai gurinei se video bo seyogoi, sot sele hobor peba je. Te video bo iyot thum noi de song somajje lok, tumot aro hoi ekkan gom gom hoda yo age je sini ekka monojog di sunno. Se age pottom tomare hom be, tomar judi Facebook setting o sombonde ba Facebook o je hono dhoronor problem lonei hono dhoronor proshno thaide oi, sale tumi ei video bo toledi comment gurinei more janeyo. Haron sedokke ole tomaro subide obo, jemon problem solution obo, thik sedokke gurinei tomar joruri problem ninei ni mui poroborti video gun banei parim de. Te gunor hoda olode song somajje lok iyen oi, jemen mui tomare hongor hojoli gorongor je tumi comment gurinei guri janeda poroborti video bo hondokke guri banim. Thik sedokke gurinei tumiyo tomar je friend follower agon, taralloi sedokke guri jugajog raginei ragei sollo. Haron tarar sahida ba tarar problem ani judi tumi hamot lagode oi, sale tarayo tomalloi sodor obak de. Ar tara judi sodor on, sale tomar Facebook ot engagement baribo. Judi engagement barede oi do hobor po reach views o barede. Te obo ecche te ei video bo iyot doi mui sej gorongor, te tomalloi dega obo mujungedi arokko Facebook o tips otoba tomar hi hobo Facebook or setting or video lonei loi. Te tumi bekkune gom thakko, suge thakko. Aro ekke bekkunore ju ju janei video bo thum gorilung.